Percocet, yeah. Miley Percocet, Percocet, yeah. Miley Percocet, rep the set, yeah. Gotta rep the set, chase a chick, never. Somos los Messi. Somos Messi. Sí, y hoy Y hoy vamos a hacer un slime si nos sale, porque todavía ni siquiera hicimos un slime. No. Bueno, vamos a empezar. Vamos a empezar. Tenemos un palito para mover y plasticola y Yo tengo un para- vasito, un colorante de color rosado, como le gusta a de las azul, chicas. azul, el gato azul. Plasticola Ajá, plasticola. Y un vasito. y otra plasticola tengo yo. Y un vasito por si acaso. Un palito, un vasito para hacer el slime y el detergente. Bueno, vamos a empezar. Así que Primero, ¿cuál va? la plasticola, como plasticola. siempre. A ver cómo. Helado. Si no la ven es porque es transparente mi cola. Muchísima plasticola tengo. A ver, con el palito le voy a sacar un poco, voy a intentar sacarle, como hacen todos. Soy nueva en el canal. Empecé no sé hace cuánto, pero soy nueva. Bueno, acá ya. Uy, se me está manchando. Hay que echarle mucho, pero muy lindo. ¿Y ahora qué hay que echarle? No, cuando tenés que echarle todo. Listo, está hecho todo eso. Así. Listo, Cuando le echas, no, echarle todo. está hecho todo. Apretalo. Giralo así, giralo. ¿Ves que sigue cayendo? Ay, ¿cuándo se va a acabar esto? Ah, pues sí, hoy domingo y hace mucho frío, si lo ven con buzo. Con buzos, es porque tiene mucho Sí, frío. sí. Aparte, acá atrás está haciendo mi papá. Bueno, ya. Y ahora ¿qué hay que meter? Hay que meter otra plasticola. Qué lindo. Si no la ven, a donde está cayendo es porque es transparente. Sí, porque no sé. Ah, sí, se ve igual. Se ve. Se ve. Se ve, Se ve. se ve. Espera, voy a sacar el palito porque si no... No, se hizo todo el palito. Sí, es para revolver igual. A eso necesitamos el palito. No le eché color rosa. ¿Después qué va el colorante? No, después hay que El revolver. activador. No, hay que revolver. No, yo voy a empezar a revolverlo. Me va ganando. Wow. Ahí está. Mira cómo va. Listo, ya se acabó. Qué lindo. Mira. Miren. Miren cómo quedó el mío. Miren. Ese transparente, pero ¿viste? Es blanco. El blanco. Así que ahora, vamos a ver quién salió mejor de este secreto que... A ver quién salió mejor. Así después le decimos cuál necesitan para hacer. Cuál es más bueno. Sí, A ver cuál le gusta más. Pónganlo en los comentarios. Obvio. el blanco. No, el transparente es mejor. Bueno, ahora vamos por el colorante. Hay que sacarle ¿Colorante o activador? colorante. Colorante. No. Sí, colorante. Bueno, estamos ahí medio locos, estamos mirando por allá, no sé lo que lo pasa. Bueno, me estoy manchando todo. No pasa nada. Y con el palito, ¿No? pones así. Yo soy más genia, miren cómo lo abro con el palito. Yo lo voy a ir metiendo un poquito así al coso colorante. A ver.
Mira cómo está quedando. Mira cómo funciona. Qué lindo. Miren, chicos. Ahora vamos a echarle más. ¿Más colorante le podemos? Ya, Ah, hacerlo. lo rompió el coso, yo no. Yo no lo voy a romper. Mira más. Me ensucié las manos. Miren. Miren el mío. Espere. Aguante rosado, chicas. Miren, chicos. El rosado. Avante el azul, amiga. Aguante rosado, miren. Bueno, y ahora, ¿qué falta hacer? El activador. Un poco más de colorante. Hay que cerrarlo. Cerrarlo. Pero feo. Y ahora, acá ¿qué hace? ¿Qué hay que hacer? Hay que echarle. No, el todavía no hay que dejar todo. Ah, ¿que no? Todavía no hay que mezclar, revolver bien. Aquí que. ¡No! Bueno, y ahora, claro, tiene 5 horas para... No, hay que revolver bien para que quede bien el colorante. Yo me parece que le voy a poner un poco de azul para que quede bien violeta. Aguante violeta, le voy a poner un poco de azul. El azul. Un poco de azul. A ver cómo queda. Ahí está. Está bien, ¿no? Está bien. quedando. Listo, ahora tenemos que poner el activador. Activador. Sí, Voy a ponerle porque yo voy a seguir mezclando. A ver. Ahí nomás. Ahora le toca a Justina. Sí. Mira qué color ese está lindo. Este color es re lindo, como violetita lo veo yo. Ustedes no lo ven porque está en la cámara se ve todo. ¿Sí? Esto se pone acá adentro. Ahí está. Lo echamos. Es la primera vez que estoy haciendo eso. Miren cómo se hace de a poquito. Tenemos que hacer muchos. Hay que ponerle un poco más de... Me pasé. Ponerle un poco más, José, para que quede bien. Miren, chicos. Vea que todavía no vamos a amasar porque falta porque si no se te va a pegar todo y se me Sí, saca. se tiene que despegar todo de los bordes. ¡Se me rompió el palito! Igual sigue con el otro lado, no pasa nada. Tíralo. Bueno. Mezcla. Más. Wow, chicos, miren. No, se me... Toma, a ver, ponle la mano. ¿No tiene más, José? No pasa nada. No te No, que no. Ahí está. Listo, no te pasaste. Debes seguir mezclando. A mí me parece que van a salir gusanos. No, estás saliendo de bien, amigo. Ponelo ahí, en el bol. Y seguir mezclando. Miren, el slime. Espera. No tiene más, amigo. Ya, ¿cómo hago para sacarlo? ¿Quieres que te ayude con el palito? No, José, el palito. Sí, eso. A ver. Con el tuzo. No, con el mío. ¿Qué querés? Vos está quedando, haga con ese. ¿Cómo? El activador. Ujú. Ahí está.
haz así, mira. Para que te despegue, pégale así. A mí se me está poniendo los pelos rosas. Me estoy mezclando. Ay, quiero que me queden. Uy, se me va despegando de a poquito. Esto es un quilombo, chicos. Prefiero que no lo hagan. Prefiero que... Miren. De a poquito se me va despegando todo. Miren. Ya lo tengo de a poquito, ¿eh? Haz así, mira. No, la mesa. ¡La mesa! No puede ser, no, es un lío. No, tienes que hacer así, mira. Haz así. Anda haciendo eso. Anda haciendo redondeles así, con la mano. Redondel. Ay, se me pegó todo. La mesa, José. Ay, ellos. No. Uy, miren el mío, chicos. Ya como que va quedando, pero se me pegan los bordes todavía. Necesitamos un poco más de esto yo. Ay, miren el mío. Mi pierna. Me queda manchado mi pierna. La mesa, che. Está quedando el equilibrio verde. Estiralo. Así, mira, así. Parece que falta bicarbonato. No, así un redondel vos, así. Ayúdame a hacer eso. Hacerlo de donde y déjamelo ahí. Ay, se me está pegando todas las manos. José, está quedando re lindo tuyo. El mío no sé cómo va a quedar. Bueno, Hola. después de un rato, porque se nos ensució todo, quedó un slime para estirarlo. No se platicó la gris. Es transparente, digo. Y Nick, no le ponga mucho colorante. Porque miren cómo le queda la mano, muéstrale, José. Mira, así me queda a mí. Y la Me igual mía no le puse tanto quedó colorante. medio violeta ya. Mira, igual quedó. La mía se me pega un poco porque me parece que le puse mucho colorante. Y me parece que queda como un sapo. Igual lo importante que salga. Sí. Lo salió. De paso, mientras lo fuimos a limpiar un poco, No, se me casó. Bueno, chicos, ya está el vídeo de hoy porque saben, se nos está pasando el a mí se me está pegando la mesa. No seguimos, no sé, no seguimos. Bueno, hasta acá el vídeo de hoy. Cortamos. Dale like, suscríbete y dale la campanita. No se olviden. ¡Chao!